Ben seni dışarı çıkarabilirim. Ben babanın katilinin kanun yoluyla cezasını almasını sağlayabilirim. Eyvallah, hız kesmeyelim, daha açık konuşalım. Ne yapmam gerekiyor? Tepeli'nin yanında işe girmeni, onun yakın adamı olmanı istiyoruz. Babamın katiliymiş. Benim için önemli de. Sizin için niye önemli bu Tepeli? Bu ortadaki adama dikkat. Bunun adı İlhan Tepeli. Örgüte para toplayan ve dağıtan kişi. Görünüşte müteahhit ve ihracatçı. Ama asıl görevi parayı toplamak ve dağıtmak. Ve bizim için önemli olan parayı kimden aldığı değil, nereye aktardı. Demin maşa dedim ya, bu Tepeli de birinin maşası. Ben o maşayı tutan eli istiyorum. Niye ben? Şu arkadaş gibi bir profesyonel daha iyi yapmaz mı bu işi? Ne de olsa ben adi bir suçluyum. Temiz değilim. Hah. Sağ ol. Kaç şeker? Şekersiz. Bu bizim görevimiz. Ama senin için de hayat memat meselesi. Ben bir işe girerken yanımda çalışanların bir omurgası olmasını, o işle ilgili bir meseleleri olmasını tercih ederim. Sen öyle birisin. Biraz ufka, geleceğe bakarsan bizimle çalışmanın senin için faydalı olacağını da görürsün. Hapisten çıkacaksın. Babanın intikamını alacaksın. Devletle çalışacaksın. Al sana yeni bir hayat. Babamı öldürmüş. Öldürdüğü adamın oğlunu niye işe alsın ki? Bir de tersini düşün. Kim babasını öldürtmüş adamın yanında işe girmek ister ki? Niye uğraşsın? Çeker vurur. Doğru. Ben kendim biliyorum. Ya çekip vurursam Tepeli'yi, o zaman ne olacak? Buraya geri dönersin. Bilmediğin yer değil. Haksızlık olmuş. Suçsuz yere atmışlar hapse. He bebişim, anlat anlat. Heyecanlı oluyor. Kaan Karabulut. Sana ne vaat ettiğimi anlayacak kadar kafan çalışıyor değil mi? Peki o DVD'yi gönderen ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. O, sen, ben, Bahar hepimiz aynı taraftayız. Hepimiz İlhan Tepeli'yi istiyoruz. DVD'yi kimin gönderdiğini bilmiyoruz. Öğrenmemizi isteyene kadar da bilmeyeceğiz. Kaldı ki o DVD'yi gönderen Tepeli'yi indirene kadar sana yardımcı olacak. Bir açığa çıkarsa? Onu o zaman düşünürüz. Biz yakında olacağız. Bahar'la ben her şekilde sana yardımcı oluruz. Bu kim? Bu filmde yoktu. Cihangir, Tepeli'nin oğlu. Kapıda bir oğlu varmış işte. Hı. Bana ne hacet? Onun da güvenini kazanacaksın. Ne sandın? Hazıra mı konacaktın?